endzhaku ka ndhambi ni tsundzuka loko ni endla layisense ni feyili kanharhu. Haleluya. Kanharhu loko mi ni voni ri ku driveni yo swi feyilela. Mativa ni nghena ro sungula liya ku ri ndhambi liya. Loko ni nghena ro sungula ma ni heta swi swa mina kahle. Loko ni fika kun'wanyani a ku jika kwala no chela gere number 5 hambi vongo titswalu ni nga jika hi 5 tiku tete matsangu ya ku ni khasela se ni chuhini hasa ngele ku entekeni phela gitimeka ni tlhela ni starta futhi leswi hi famba loko hi fika ku u feyilini u jikanga kahle kwihi na kwihi ni ko chaku ni byeko hi ledi nga timeka a ku ri ndhambi ya vino. Loko ni heta ni tlhela ni ya buka futhi loko ni ya ngheni testiwa ni nghena tipaleni huma ka step hili swi va kahle swi saliya ku ri ndhambi liya. Loko hi fika se ni hetini hi humini loko hi vuya a ku jika kwala u nga swi kota ku jika laha kun'wana a ku ri na 4 way so ni ku ni nga swi kota ivi ni jika ni ku hala a nge namuntlha swi endlile. Loko ni fika ni paka tiraka a ku swi swi tsandzina u nga bohangi bandi. Loko ni langutisa ni kuma ku hi pela bati a ni nga bohanga mara bati ri ni tsonisa layisense va ka hina. A ku ri ndhambi a ni hlangani na yona a ni testiwa giya ni cinca ndhawu ni ku na ya ka Malamulele kumbe Costa Arts la yi nge ku feli ximanga. Loko ni ya le ka Malamulele ni fika ni buka se ya hela se ni buka ro hetelela se loko se ni nghena ni ku na testiwa la loyi a ni nyikaku tiraka u ni byela mpundzu woloku mi vona handbrake a yi kahle ngopfu ene ni fanele ni ya ka step hini eyi he vanhu ene se nkarhi wu fikile ni nghena ni gonya ku eka step hini loko ni ku na va byo tlhela a swi se tiviwa byo tlhela ndzhaku se a hlometa hi festera kwa hambi no la ku mi endle favor la a ku vulavuleki a ni ma vona ku tele hi vanhu la ni ka o ni chavelela switsandza loko ni langutisa lenasi ni kuma ku yi expirini a ya ha tirhi. Swi vula ku loko mi ni lava layisense ni fanele ni rhanga ni ya tsala yin'wana lenasi se loko ni huma ni vhe ni ya fola layini siku rero ni buka lenasi a mi se tshama hlangana na ndhambi n'wini ndhambi ya vava. Loko ni fola layini ivi ni buka ni tsala lenasi ni yi kuma hi kan'we loko ni yi kuma swi va kahle ivi ni ya buka. Loko ni buka siku ra mina ri fika swa tswa ni ngheni hi vo ma 7 nampundzu loko ni ya nghena ku nge se testiwa vo tala na yangi se karhala lowo testisa a ni teka hi leswiya hi famba hi fika kun'wana a hi fanele hi jikela ximatini se u ri jika u nga indiketangi u komba hi sayini mi no humesa voko ni ku ayo fana fika ku areti a ni ta endla yini mi loko ni fanele jika ni nga indiketangi ene a ni kombisiwangi ku na ku jika hi tisayini u kombakomba swi na nkoka swi leswiya no humesa ni ku hi le u ni tshika ku areti hi famba hi leswiya a hi yeni u ni bye ku ni teka patu he ndhambi ya vava se ni teka patu rin'wanyana a ku famba hi xitara titente patwini se ni ya hindzisa ku yini kwalaya ni langusa laha movheni na sweswo swa batazata ni se swi tiva kahle pe no photosa xin'wana na xin'wana kwalaya no vo se tiku i ti vona se ni ta hi kwalaha tlhelo ka tente ni famba kahle ni nga zi ni tsutsuma ni yimi ni hindza kahle hi leswiya se ni famba loko ni n'wi tlhavanyana hi tihlo ni n'wi voko u right ni ku okay swi le ku endleni loko se hi fika hi paka sa ku hayi u yi kumile layisense hi leyi ndhambi yi va yi herile. Amen. Ku na vutomi ndhawu ka yini ka ndhambi mi nga karhali a ni yi tivi ndhambi ya n'wina tindhambi leti ta ku hambanahambana mara vutomi byi